Jotono sai kaham. Chwng tini chini o Sonatula hati pandani chini o hati pandao pandani aswk okra chini borom gwnangno khulumung yapharwi. Tei chini narai okra manjak phainai chini borom gwnang sir Narendra Debbarma borom yapharwi. Tei chini amchaini chini senior leader Tei chini amchaini khoroksa senior leader, chini yong Rabindra Debbarma borom yapharwi. Tei bwskango achukjak chini joto leaders rok, tei chini INPT ni, chini division ni chini secretary, chini borom gwnangno borom yapharwi. Tei hati o painani phainai, phalnani phainai joto ani rangchakni takhuk tei bukhukno hamjakmung kupulung yapharwi. Tini o hati pando chwng kok salainai eba swnglainai hinwi tini oro kuthumlaikha. Aboni bagwi tini chini o joto leaders rok tini o panda songchana bagwi phungni simi tabuk jora chayani hwnkhe kolomtwi khiklai Bubagrani thansani khorangno kwplai khlaina bagwi logi rinairokno bo ani paiphlaiya hambai yapharo. Chwng saimano jotono bwskango 6 tarigo chini ADC ni chongmari phai tongo. Abono twiwi kwbangma juda juda party, jani jani party ni ideology twiwi, jani jani leader no twiwi, jani jani samungno phunugwi bwskango agulai tonglaio, bwskangni samungo phunuklai tonglaio. Abono chwng sana nangnai, chwng sina nangnai, party to kwbangma party tongo, chwng jesa party bono khlai mankhamu. Tangwi tini Tipra Motha no party swnamwi Maharaja bwskango aguna nangkha, abo chwng silaina nangnai. 70-71 bosoro chwng jotono jani jani party hamjakmani chwng khlailai khlaikha. Jotono jani jani chuktwi, jani jani mantwi, jani jani sitwi chwng khlailai tabuk se jora sokphaikha. Abono chwng muitu khlaiwi chwng borom rithai. Tamni hwnkhe kwchak khainai Tiprasa bo ani takhukno, Congress khainai Tiprasa bo ani takhukno, BJP khainai Tiprasa bo ani takhukno, IPFT khainai Tiprasa bo ani takhukno. Chwng kene khe sejalai, kene khe bulai, kene khe toklai, chwng kunu din thansa wngwi maya, tei kunu din chwng kwplai wngwi maya. Aboni bagwi Bubagra samani tamo? Chwng 70-71 bosoro chwng bujakgwi bichar maya, tokjakgwi bichar maya, aboni karon tamo? Thanai chwng chini IPFT ni takhuk tei bukhuk chwng tei haino hai muitu khlainani muchung phiro. 23 August, 23 August o chwng samung khlailai phuru Astabal mato riphrigwi bujakmani muitu ta pokdi. Chwng abono muitu khlaina nangnai. 23 August dibor khiring khiring, jephru Tipraland awaz riwi, chwng sara Tripura, Tiprasa kuthumlaio, abo riphrigwi bujakma ta pokdi. Abono pokhangkai chwng aboni history khoma khaiglak. Chwng sina nangnai, aboni bichar ma mankha? Bichar da mankha? Maya. Tini chini takhuk Biswajit Debbarma bwtharjakmani bichar da mankha? Maya. Chini da Kobir Moi kokjakmani bichar da mankha? Da Kobir Moi tini yakung sogwi tongo, bini bichar da mankha? Chwng abo sina nangnai, pogwi ta thang takhukrok. Chwng muitu khlaina nangnai. Sorkar thango phaio, neta thango phaio, phiyaba chini dopha thangwi thangna nangnai. Chwng tini kaisa karon tongo. 70-71 bosoro chwng tini bichar mayani karon tamo? Thansa kwrwi. A thansa bahai khe tubunai? Hamjakmani bisingtwi. Bahai khe hamjaklai hwnkhe khoroksa tei khoroksa sejaini bisingtwi, khoroksa tei khoroksa nasilaini bisingtwi, khoroksa tei khoroksa bulai toklaini bisingtwi chwng thansa wngnai. Bubagra samani tamo? Party to jotono jani jani party khlai mano democracy o, kwchak kwkhwrang bwlai bwthai jotono khlai mano. Phiyaba muitu narwkna nangnai, bo party khlai khe chini dopha hamchanai, bo party khlai khe chini dopha thipronai, abo se muitu khlai nangnai, abo se sina nangnai. Gonotontro o jotono jani jani hamjakma khlai mano, jotono jani jani chajakma sai mano. Phiyaba chwng uansuk nangnai, bo leader netritwe chwng abo hwnkhe chini soi jaga sogwinai, bo leader netritwe chwng abo hwnkhe chwng kwlai tongnai, abo chwng sina nangnai. Saimano takhuk tei bukhuk chwng, chwng Bubagra tini o hano phiyokya hinwi bo sak sak bwkhano jit nangwi mokol muk khiklai bo tini ongkhorkha. O jorao nwng ang Tiprasa logi khe sabo logi nai. Chwng aswk chini Tiprasa. Tiprasa rok, chwng aswk bo thwngjak thangkha, chini kaisa no reason tongo je chwng thansa wngwi maya bagwi. Abono ang sana muchungo, chwng basoni phuru sejaiwi naslaiyawi bo kaisa bason wngo. Hamjakmani kok sawi bo chwng kaisa bason wngo. Phiyaba chwng muitu khlainai takhukrok. Tamni hwnkhe je neta rok chini bagwi dophani kok sawi buini bosong bai walai lai choba khlai phaimani. Tini bono no kwbangwi jesa nok hai khe swbrangnai swbrangnai slogan lai tongo. Obo bahai khe wngwi ma? Thanai jorao chwng nugwi tongo, je neta rok Tiprasani ostitoni rokkharthe samung khlaio, je neta rok Tiprasani hano kwmajagwi tini dabi khlaio, bo se tini baijao phaiwi kokiri bai, seng bai, da bai khlai, nok kai kai no swprangnai, swprangnai, swprangnai slogan le, abo bahai khe wngwi ma? Khoroksa neta dophani hano hamjaknai, o hano phiyoknai hinwi bwchanai. Abo tini belai kha sao. Je jorao dophani kubui kok sawi, dophano uansugwi je choba ongkhornai. Tini bahai khe o Laltirani uansano kamni pango, uansa podibilo mate phalai rokno twi bahai khe tini pukli phili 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 khe baijao tini phura phalai ma. Chwng abo luku sina nangnai. Netano public se swnamo do, muitu khlai di. Democracy samni power tongkho. Samni power tongkho. Public ni. MLA minister sabun re. Public. Ngangkai, tini public MLA swnamo je MLA bai bujani phisa hwnkhe, abo samni power use khlainai, abo chwng public kaham siwo. Yaba, chwng bulaina tonglaina nangya, walaina nangya, chwng ain bai chwng fight khainai. Teibo chwng muitu khlaina muchungo. Je neta rok chwng joto Tiprasa Roman script naio. Phiyaba thanai jorao jephru Roman script bagwi jotono chirikhorlai dabi khlaio. Phiyaba tini jono somam phuru baijak chwng tamo jono somabesh se sijak. Candidate sabo Tiprasa. Area ni borok sabo Tiprasa. Hingkhe ah jagao tamo jono somabesh se sijak sabo? Jono somabesh, jono somabesh Bangla sijak. Kabo nwng aswk din Roman script tei nwng fight khaimani no khe se koso kable. Nwng sinai borok se nwng ah jagao Roman script se jono somabesh sing tong kai nini ah Roman script saman diwani obo nwng borok tong siba. Omo se uansuk nangnai. Samano twi thwng nwng. Chwng neta no chini bagwi hamya chana bagwi chwng chongo. Chwng nwng bai thwngjana bo chongya. Aro chwng muitu khlai tong takhurok. Phiyaba chwng kebono hamya saya. Chwng Tiprasa wngwi no joto leader no chwng borom mannai, joto leader no ma hamjaknai. Abono ang sao bar bar. Tamni hwnkhe chwng bui chajak tong chajak tong hamjak tong hamjak tong. Chini o Ramchandragarh amchai joto leader no chwng borom bai chwng hamjakna nangnai. Tangwi hamjakna nangnai hwnkhe chwng muitu khlai tongo. Bui hamjak tong hamjak tong chajak tong chajak tong. Sara Tripura o puila swkang chini dophani chief minister wngnai chini amchaini no thwi thangjak borom gwnang Dosoroth Deb. Bo hamthung hamyathung chathung chayathung bo khungsa kwlang thangma school no twngsa kwlang thangma lama no chwng muitu khe bono borom khai. Tamni hwnkhe bo chini dophani takhuk eba chini dophani leader, chini dophani borom. Haino ble? Hwnkhe tabuk chini Yong Ranjit bo hamthung hamyathung bui chajakthung chajayathung khlai manthung mayathung bo chini amchaino CM chanangkha lama twngsa kwlangma phangthung dukan khungsa kwlangma phangthung borom muitu khlai chwng borom hwnkhe. Haino ble? Tabuk chini kwbangma leader rok chini amchaini, tini kaka Podom thung, tini da Prashanto thung, jotono chwng ma hamjaknai. Haino ble? Tang borok ani leader ble, bo ani dophani borok ble, borok ani amchaini borok ble. Chwng hamjaknai bisingtwi chwng thansa lainai, thansa ni chwng kwplai lainai. Tini borok no hamya sao, borok no nasilo, borok no buo, borok no tobo chwng hai khe thansa lainai ba. Chwng tini hai khe divide laimang, laimang, bulaimang, toklaimang, chwng sotai khe borok sopai khe chwng tabuk kwthalai maya kho. Phiyaba Bubagrani kubui naharmung tongma bai, Bubagrani chaithokma bai, tini 70-71 bosor kaisa record wngkha, history wngkha. Tamni hwnkhe Bubagra tamo sa, age jotto Tiprasa Gana Mukti Parishad khlai lai hwnkhe CPM o kwbang rio. Haikhe CPM kwrwng khe mano khijak. TUJS khlai jak kha chwng, jotono jani jani mantwi khlai lai kha, chwng kebono hamya sai, phiyaba history cherwi naimani se. TUJS khlai kha, Congress judung lai kha, tisa haino TUJS rokbo Congress bo hanang bina khlai chopra khijak, mono khijak. Tei aboni yagulo, tabuk chwng IPFT ni joto Tiprasa thansa lai jaokha, BJP no kwbang jaokha, BJP mono khijaokha. Haino ble? Haino ble? Hwnkhe tabuk chwng uansuk lai tongo, nwng Tiprasa rok chwng buini dopha bai national party bai kwbakjagwi tongwi mano hwnkhe, kwbakjagwi tongwi mano hwnkhe, nwng sak sak uansuk da laikha. Chini joto Tiprasa je leader tongmani, phaidi, chwng thansa no chwng uaisa kwbak laiwi, chwng pal khlai, chwng sal khlai nuk laiya nwng, hinwi chwng uansuk uansuk de nai khe uaisa chwng. Chwng tini pal khlai, chwng tini national party thwngjak tongmani hwnkhe, phaidi, kwbangma chini dophani candidate tongmarok, chwng jotono pal khlai, kha baksa, phan baksa, yak baksa khlai dophani bagwi uansuknai samung khlainai, waisa phano uansuknai mani kwrwi kho. Phiyaba, bubagrani chaithokmung bai, tini bubagra thuya khai, chaya khai, hopung hopung uansugwi, bo tini khoroksa leader bai tei khoroksa kwthalai hwnkhe, bo tini koiwi yak romwi tlango, kwthalai kok sario. Tei khoroksa leader bai tei khoroksa kok saya hwnkhe, bo tini koiwi yak romwi tlango. Tini raja se amswk kosto khlai, tini projani samung khlai tong hwnkhe, bo bwswk chini dophani bagwi kha khanani khlai tong hwna. Abo chini uansuknai tongo. Party no joto jani jani party khlai mano. Abo kono chaya kwrwi tangwi democracy joto jani jani hamjak khlai mano. Nwng CPM bo khlai mano, Congress bo khlai mano, BJP bo khlai mano, IPFT bo khlai mano, joto party khlai mano. Phiyaba chwng buji nangnai je party chini bagwi hamkrai tubunai, je party chwngno thwngnai, abo chwng sina nangnai. Tei sibo tongo chini public rok. Tabuk public tei thokainani tei neta rok tei khomota kwrwi kha. Tamo hwnkhe public rok belai no smart wngwi thangkha. Tangwi public rok thokaijakma, thokaijakma aswk rwngwi thangkha. Na khe neta se public bai thokaijaknai, tei neta rok tei public thokai maliya. Haino ble? Haino ble? Nang hwnkhe tabuk public se neta no thokainai, tei neta se public thokai maliya. Tangwi hwnkhe aswk 70 71 bosor thokaijakma, thokaijakma rwngsugwi thangkha ta. Siyan wngwi thangkha haino ble? Agini jurogo bwrwi bang buphang no saijak se. Mo bwrwi bang buphang phano mono tulsi buphang ma hinai. Hai khe rega maya, haino. Bwrwi bang buphang bo bai nugwi tongo, tobo tulsi, tulsi, tulsi tongo. Ebo tabuk jora hwnkhe bwrwi bang buphang, bwrwi bang buphang ma tongnai si. Tulsi, tulsi ma tongnai. Abono public ni tabuk rwngmani, simani abo demand. Abono chwng public kaisa power. Abo chwng sina nang tebo. Tabuk bubagra ni man tamo. Bubagra sao. Puila jati ulo party. A je meaning tamo, aboni meaning tamo? Bubagra sao. Nwng jesa party ban khlai tong di, jephuru chini jati hana pina khlai jagno, jephuru chini jati bubagra ore pore khlai jagno, aphuru nwng party ni ideology no pogwi, party ni kok no pogwi, nwng dopha ni kok no swkang ma sagranai. Abono puila jati ulo party meaning. Abo chini bubagra ni kubui, abo chini bubagra ni harmani, chini dopha ni thansa khlainani lama. Nai chwng da buji nanai, Maharaja, jephuru Congress party tongphuru buisao, baksa baksa chini anchalik party leader rokni buhugo bason rimani khna. Tamni sangkai National party tongwi dophani kok saija manba hinso. Anchalik party tongwi dophani kok saiman ble hinso. Mani mana khang bira kokno. Nge tabuk chwng ke cheri manlai nai. Baksa baksa leader anchalik party tongwi kok salai tongo. Assembly thangwi gwdala khegwi mukti lainai bo tongo sarai. Haino ble? Haino ble? Abo to bung nang ya, si tongo baksa baksa. Phiyaba, bubagra le National Party tongwi phano, sara Tripura ni history o bono je neta khoroksa je National Party tongwi, puila jati ulo party ni khorang tisa raknai. Abo no chini bubagra ni power. Hingke chini tabuk bubagra tai Congress ekra bo chwng BJP ni nai nai. Tangwi nai nai hingke, chwng buji nangnai, bubagra tamni bai party khlai hingke, dophani bagwi. Tamni bai party khlai hingke, dophano phiyokna bagwi. Hingke chwng buji nangnai, bubagra tang Congress ekra. Bubagra jephuru o hani bwsarokno mukti rwna bagwi, Bangladesh no remove khlaina bagwi tini Bharatni Songbidan ni mutabek tini Supreme Court o NRC case file khlaikha. Aphuru tamo wanjwi Congress tamo sakha, nwng tumung jodi no Congress ni president achukwi tongna muchungkha hwnkhe nwng o NRC case no Supreme Court ni withdraw khaidi. Nwng bubagra tamo sakha, tini ang oro rajniti khlaio dophani kok sanani bagwi. Tini ang oro rajniti khlaio dophani phiyoknani bagwi. Ngai nwng tini, nini o party tongwi se ang dophani kok sana sujuk maliya hwnkhe. Nini o party tongwi se ang dophani samung tang sujuk maliya hwnkhe. Nini o president post achuk tonani kunu dorkar nangya. Logi logi resign wngwi bo hai khe ongkhor phaio. Abono chini bubagrani power. Eba chwng buji nangnai. Baksa baksa chongwi rijakmani chini chairman himai ponchayat rwngnai koijon neta tong do. Chongwi rijakma chairman chini kintu abo luku hamjai chongmani ya. Chongwi rijakma member se kintu abo luku hamjai chongmani ya. Phiya borok se jephuru kubui kok sana nangwi thango, jephuru dophani bagwi sacrifice khainani thango. O chongwi rijakma chairman member se o wak kaisa pun kaisa gudal kongsa khoni kongsa maya kirijagwi ayung mung wngnai tong yakarnani. Borok da tei por por yakar phairokno. Omono chini leader, chini bubagra, phiyaba chwng bubagrano bolaiwi chwng kubun netano hamya sana thangya. Tangwi hwnkhe borok bo ani takhuk, borok bo ani bukhuk. Aboni bagwi chwng sana nango, neta dol joto neta no kaham. Tini IPFT ni Tiprasa leader bo kaham, BJP ni Tiprasa leader bo kaham, CPM ni Tiprasa leader bo kaham, Congress ni Tiprasa leader bo kaham. Tai kaham hwnkhe ani takhuk ble, ang ma hamjaknai ble, hamjakma bai chwng thanjaknai hwnkhe ang nasalai bolai bahai wngnai ba. Hwnkhe abono ang sana muchungo, phiyaba chwng kaisa kok muitu ma narwknai. Neta ni bising neta tongo, je neta joto neta no twi dulwi thumwi rogwi kha baksa phan baksa yak baksa bwskango abo mano hinkhe o Tripura o khoroksa neta tongo. Obo wngkha chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Abo hwnle, phiya chwng buji nangnai tabuk. School o bo teacher kwbangma tongo, phiya bo teacher bising khoroksa teacher tongo. Je teacher no chwng school ni headmaster eba principal hinjago. Boni command bai school choli kaham khe, kaham khe teaching khlai hwnkhe student bo kaham khe poraima, kaham result khlai. Hani ble, tabuk chini dopha o bo neta bo kwbangma neta tong kaham chini dophani. Joto party neta kaham, kebo no hamya hinya. Joto jani jukti khlai. Chwng joto borom hina mano. Nini neta bising neta tong khe, je neta chini bubagrani command bai choli kaham khe, chwng saja mukti man lama ta bo tong phu. Aboni bagwi chwng nango thansa. Aboni bagwi ang sana muchungo, chwng party no torjak kunu dino ta bulai ta phuro. Ta walai de kunu dino. Tamni hinkhe chwng sina nangnai party bai thangkha hinkhe tini BJP khai wngkha Congress wng thangmano. Hwnna Congress ni mosona IPFT wng thangmano abo democracy ni odhikar tongo. Phiya ba chwng party juda khalai hwnwi bulai toklai buthalai hinkhe ani takhuk khoroksa jana thangkha abo teisa khna rwthung man phino ba teisa phirogwi man phino ba khoroksa ani takhuk thwi thangkha hinkhe abo chwng buji nangnai democracy chwng jana jana hamjakma khlai mano. Phiya ba abo ya jana bulai toklai khlainani. Tangwi chwng muitu ma tongnai, twi kutungo abo thangya. Bo bwkha twi kutungo abo thangya ble, twi kutungo abo thangya ble. Nga tabuk chwng buji nangnai. Ang kaisa example rwnai. Pukhiri khungnwi tong do. Khungsa hwnkhe saya kwrwi satung giring giring chak chak, abo twi sep sep tongmani juru. Tei phansa hwnkhe tongo. Tamni hinkhe corona virus manjakmani jorao sara prithibi chachalarani borok thwilai tongma jorao khoroksa tei khoroksa gana thanglai maliya, khoroksa tei khoroksa ringlai maliya. O jorao chini Tripura hasteni lukurok kwbangma hajar hajar phatar hao, phatar hao thani kwchai tonglaio. Tini a jagao porinai wngthung, business khainai wngthung, chakri khainai wngthung, sorinai jana thangwi tong phatar hao kwchai tongo o jorao. Bubagrani hamjakma bai, bubagrani kubui tongma bai, bubagrani sai tongma bai tini hajar hajar lukurokno bo tini flight bai, train bai, bus bai tubui phaio. Basa basa borok bubagrani bengwi no tongo. O bubagrani power, o chini ponchayat chairman se dam kwrwi ble hinwi kutugo. Thik ase, ang mani nakha, nini ponchayat chairman se bubagrani dam kwrwi. Hingke nwng tini ponchayat chairman dam, nini se ponchayat chairman dam kwrwi se, dam kwrwi se tini hajar hajar borok flight bai train bai twi mano hingke, nwng tini ponchayat chairman dam bo senior kora habwi tong sla nwng. Ha? Bo senior kora habwi tong? Public bukaya tabuk. Jete mete kok samai ni kok public bisi sana kok ya. Ang bagwi chwng sana muchungo. Tang hingke jora tong jani takhurok. Tabuk chwng khasina nango. Tang hingke raja raja no haisi bini bukhuk kaisa baithok kok ma phano sompurno wngwi thango. Raja raja no haisi. Aboni bagwi teibo tei sana muchungo, Maharaja Gumodini bo sana sana bo kunu saya. Eba, chwng sana muchungo, tangwi sana muchungo hwnkhe, obono chwng muitu khlai nangnai. Thanai jorao chwng muitu khlai nangnai. Manik Sarkarni amolo, Manik Sarkarni amolo, hajar hajar Bangladeshi no citizenship riwi, PRC riwi, o hao, o hani jaga rwkha. Muitu khlai tongo. Phiyaba, chini Tiprasa Reang takhuk tei bukhuk songno o hani Bharat hani bwsangwi no o hao no refugee swnamwi Manik Sarkar 25-30 bosor thwngkha, abono deprive khlaikha. Phiyaba, Maharaja jephuru bwsakha, bini thani proman potro tongo. Chini o Reang takhuk bukhuk song borokni o hani se ble, bini thani joto proman tongo. Maharaja jephuru omono twi demand khlaiwi, tini o kendro sorkar bai chukti kha, logi logi settlement rikha ble. Aboni bubagrani phan, tini nwng jesa phano nwng par nangwi tei ponchayat signature dam wngwi tongmani nwng tini mungsa khlai maya. Tamni hwnkhe nini bwkha kwrwi, nwng rangni lubi. Abo chwng sina nangnai, je leader no lal batti bai, je leader lal batti bai, pot bai paimaya wngnai Tripura o khoroksa leader tongo. Abo chini bubagra, abo chwng sina nangnai. Taibo sina nangnai tamo hwnkhe, chwng neta montri ni thani man, manwi dabi dabi ma hwnkhe, neta montri ang rio, ang rio hwnwi sao. Abo bo rimaya. Abo nini manthai, ani manthai no bo tikhlai rimani se. Tamni hwnkhe, borokno chini agent swnamwi chwng vote rikha ta. Vote riwi chini agent rikha ta, haino ble. Hwnkhe tamo chwng buji nangnai, Bondon master no hoite chwng rang tikhlai mankhe Bondon master pocket ni rebla bo. Bank ni siri ble. Borokni agent hwnkhe chini bank ni rang tikhlai rikha ta. Ulo chwng suble, abo chini manthai se ble. Hwnkhe tabuk omo haino chini MLA minister wngbo, chwng vote riwi chini representative swnam ta. Hwnkhe borok chini tikhlaina daityo kwrwi ba. Phiyaba Tripura hao khoroksa leader tongo, je leader ang riwi khaklap chirok saranai. Abo sab saima? Sab saima nobo? Chini Maharaj. Bo hwnkhe sakni pocket ni rangno lakh lakh khibiwi dophano chubao hamjago. Abo chini bubagra kubui. Abo chwng sina nangnai. Hwnkhe tabuk chwng obono uansukna nangnai, chini bubagra aswk khe kosto khe samung khlai tongo, dophani bai kok sai tongo, dophani mukti rwna bagwi kubui kok sai tongo, samung khlai tongo, phiba buini tongma kwchang bwsarokno abono kirijak se kasulai tongo hwnkhe newspaper hamya sio, jatra patra sio, nangkhe tabukno amphirna nangya kho. O din rok tongnai assembly house chirikhogwi tongo, ka, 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 ka chirikhogwi tongo, Maharaja hamya soi. Phiyaba aro bo 20 jona chini MLA tong le, CPM ni tongo dui jona, IPFT ni tongo aat jona, 10 jona tongo BJP ni, maya nangya jani kisa phano. O hani bubagra swkang kha chirikhogwi tongmani. Hai nwng sanlai netani babo, dophani bagwi ble, tini bubagra samungni hinjak tongba, nini ani phano hinjak tong ble? Ha? Nini ani phano samung khai tong ble, hinjak tong ble? Hai nwng hai takhan se hin tongo, raja raja tong tong, agi raja borok tong, hinwi sung tongo. Agi raja borok tong hinani, a bukhukni a kokthairok chini bukhuk mwchangya bo. O buini tamo kosom bukhuk se mwchang abo. A kokthairok raja hawa tongmani raja kok sawi nwng rajniti khlaio. Abo se agi raja borok tong. Nwng khe bo desni borok sla. Chwng siya nangnai. Raja nini manthai seknani phaiya, muti nang de. Raja nini manthai seknani phaiya. Nini manthai maya no se tiklainani phaio. Raja nini khorang no kasunani phaiya. Nini khorang paiya wng tongmani se khorang ni se khorang kwplai khainani phaio. Amo no chwng sinani nangnai. Hingkai chwng teibo sina nangnai ta hingkai bubagra le nini thani sanani phai mungsa nangya, rang bo naya, ri bo naya, pot bo naya. Bubagra chwng tamo sa, norok thansa wng di, ang norok mukti nani tabuk jora kok hwn sai tongo. Nini kok o jora nwng tamo kha siya kok. Ang bagwi chwng buja nangnai, neta no, leader no rang bai bo swnamwi maya, bui togwi bo swnamwi maya. Bo khoroksa mwtai ni ongsi, bini saka Ishwar ni hamari tongo. Aboni chwng tini bono manwi khlai manwi tong le. Kuno belai uanamasingcha, Tipra Motha abul kai hwnma hai. Tini abul kai song ruk ruk khe hamjakma manwi tongo, tangwi hamjakma manwi tongla. Maharaja ni kubui samung, kubui naharmung, kubui tongma bai tini tini ruk ruk hamjak tong le. Nini tini sai tongha, tini Mongol Babu Sinha asuk tei Ramchandra Gandhi ba IPFT se MLA tongo, IPFT se ba se, tamo Tipra Motha ticket na ba ni bosti abe tukung tukung Sinha tong tei. Nai nwng tini o jaga o ang se phan gwnang, Ampra o bazar o minister phai Jonosabha khai ta chini bazar sobha ma pai sa. He? Abar paming power. Hingkai thanai jora o chwng Jonosabha khai chwng Ramchandra Gandhi borok bai Ramchandra Gandhi borok sa Jonosabha khlai do. Chini aro bai khoroksa bai kwrwi. Phiya ba Boni khe tamo bus kotor kotor gong gong ori phaikha, o lal tereng kami rw, sai maliya. Sida kheno phaimani, sari bujang mang se kuphur. Hengkai, aboni sana muchungo, ang ai khoroksa chikon cherai. Sijak jaya, puila ang oro Maharajani, Maharaj dagima bai, Maharaj gai bai ang tini election o bwsao. Phiya ba ang boisa election bwsana mwsaya, boni basa basa saro, ang mwsaya ko, age o susai ni thengkha. Agi to okra okra mas bwsa hwnkhe ba, bora mwsanai ba. Phiya ba, Bharat ni Songbidan chwng adhikari o 25 bosor hwnkhe no kaya Songbidan post no post khainai chini jotono adhikar tongo. 25 bosor hwnkhe no. Phiya ba ang 25 bosor lai thanglo le, ani adhikar tongo. Hwnkhe tabuk chwng sina nangnai, ang hai borok khoroksani no kaphurna bagwi se sara Tripura ni minister MLA khungwi bathroom khorle bai jalo. Na ano tamo kiribai, tamo kiringai, public chini logi tongo, bongni logi public kwrwikha. Haini bole, bong logi neta montri tongo, chini logi public tongo. Gabo neta ni public power bole, bong logi neta montri burung burung tukiri hisa, chini khai public burung burung hamjakmani chini logi bo. Tangkai bubagra kubui thansa hamjakmani khorang tongo. Chini logi bo. Haini bole, gabo bagwi Chwng chini netarokno swngnani nangnai. Thangnai jorao 2018 o cholo paltaio ang vote rwkha. Norok saksa vote rwkha cholo paltaio. Sa yak sa de je rwnai rok, ang lai rwkha. Ang lai rwkha. Rwkha na bole? Tangai rwkha hwnkhe ani jaiti gusti o tongole. Ani jaiti gusti o ang dabra se tongo ba tamanai rok. Agi 1000 mana tongma se tabuk 2000 mana hwnkhe ba, ang kha hamjaya de ba, ani nana song biri da bata 2000 mana hwnkha. He? Hwnkhe ani dara song ani basi jong rega, agi bwswk ma kamo, 100 150 tamo kamo. 180 mamo se, 340 taka mana hwnkhe ba, ang hamjak le, hai ri kata. Hwnkhe smartphone sigra mana bo, nga sigra bo ba, smartphone kaisa mana ni ang hamjak kata, ri kata. Hwnkhe bank o se, account o se, 15 lakh hamjak bo. Hwnkhe ani nogo chakri khainai tongba. Seven pay commission mana ni jaga double pay tong na ba, tamo hamjak tongnai ba, ri lai khablai chini lukurok. Na tamo kok hai je, tabo, oro jaga tongnai bisingo. Bridho bata kebo 2000 ma mankha, ma mankha yak tisadi kisa. Ha? Yang basa mankha, o nila na tongnai. Maya na? Maya ko. Ang maya ko. Hingke baksa kebo 340 taka reng reng nang mankha. Eng rok le tam nila. Maya. Hingke chakri khainai bo tongo bazaro, chini kaka songrok, chini babu song kwbangma tongo. Kha khlaio borok ma mankha ma maya saimaya, kintu nokni borok ma tongkhe 7 pay commission ma mankha maya phani sai jasi. 7 pay commission ma mankha, 7 pay commission maya. Thik ase, bujina nang tabuk. A jaga list tong do, bongni seharo line khe swi tubudi. A sima jaga jephuru o neta ni nok thangdi ka hwnkha khe swngnani odhikar tong do. Tamo hwnkhe neta no sisi swnamo, chwngno neta swnam, chwngno obo public no, neta no public swnamo, public no neta swnamya. Hwnkhe tabuk neta phaikhe nwng swngna nangnai, list out khlai di. 7 pay commission, bridho bata 2000, 340 rega, list out khlai di. Hapkai no swngdi, nwng oro kaibwswk complete khlai kha swngdi. 3 bosor to lai thangkha, kaibwswk complete khlaikha, complete khlaiya sani nwng oro teisa kubuni o bilai o hakai hakai kok sa bai kisa. Abo nwng swngna odhikar tong nini. Swng swngna no? Swngna no le? Swngna nangnai. Jebo chwng swngnai, abo neta rok chwng kirijagwi chini dophani bo samung khlainai, kubui kok ma sanai. Abo chini public power. Haino le? Neta bo chwng oro democracy vote khlai thani joto jani jani hamjakma thani chini hani bubagra hano mwthangnai hinwi nokhor phuru chwng rok lai thani o jaga o ri 2 meter ri kosom pailai tere commando tepho o sal kwthang kwthang, gari bai gurlai te hinta commando pho borok. Hingke ang khe sana muchungo ang nai chimon sa borok le commando wngwi maya. Commando wngna le fitness nango, lekha pora bo nango, exam bo clear wngna nango. Mori kosom 2 meter pai man kha bai commando wng thangba. Wngna thangba commando. Wngya le. Hengkai, o window no ta sikir sok khlai tho. Belai birokto nang sukha. Sara Tripura o borok bulai khe Ramchandra Ghat o. Borok ma kosom khor bai khe Ramchandra Ghat o. O Ramchandra Ghat o tamni aswk kha phina aswk kha ba? Abo swnam aswk da. Ramchandra Ghat ni pore Ramchandra Ghat si election khlai ni bole. Tango kamni para wansarok. Busu kuphurnai tok tok nai aro da phili phili seng phili phili tongmai nang ba. Sabo dikari ba phano. Ramchandra Ghat ni borok bai Ramchandra Ghat ni borok se buk kalainai. Oro kamni para bai gila tong bai o sima tong bai aro buphre sopre kemla o khe bri hai si. Chwngbo buini aro thangya, buini aro borok chwngno phaina odhikar kwrwi. Abo ang sana muchungo. Kebo tumung jodi norokno sikiri sokro khlaikha, kebo phatar borok phaiwi, o 2 meter ri kolom thubui, o norokno nogo phaiwi humki domki rikha hwnkhe, para chukti ongkhor de, para chukti ongkhorwi, dwkhwi bai tai khe romwi khaina de, ulo police hwnwi chwng kok sanai. Haino bole, Ramchandra Ghat bai Ramchandra Ghat bai kok sanai nai. O jaga o buini borok phaina sikiri sokro kebo odhikar kwrwi. Jodi kebo jodi Ramchandra baire borok phai tong hwnkhe, para chukti buri chere ongkhor di, rom di, dikhe ba tai khe khaina kintu ta buri do, gunano odhikar kwrwi. Tangkai buka nai human rights violate thango. Aboni bagwi chwng bono yokna kiriwi dikhe ba khaima tongo police phaiya sani. Haini bole, hingke gana gini, gana gini mangso dukan tongkha ba, 250 gram se posa se pai mangso kherwi mai guru guru mui guru thik khe chai tongdi. Police ringwi se kok salaiya tabuk khe. Tai hingke borok tamni phai? Musuk no man phaimani bo jaga o. Drugs no man phaimani de. Chini elaka ni shanti tongna bagwi, chini elaka o chwng kaham tongwi peaceful tongna bagwi chwng omo ma khlaiyo lukurok. Oro kunu bulai nana kunu dorkar nangya. Tangke chini oro tabuk musuk kwmai tongma jora. Ha? Kami kami borok bai chini cherano drugs are kobor bai tongma jora. Chwng kiri ble. Chini buma buma ramo bai soro tongna nangnai. Ang bai kubuni amchai borok ta sengti habai khe chwng ma rongnai ble. Are jotto parani lukurok ongkhordi. Kebo kebo buna tong kebo no odhikar kwrwi. Ongkhorwi chwng police no yapharnai. Haino ble. Kha khairano. Kha khairano. Hairang nangnai. Abo chini public ba. Kuno ta kiri kebo kebo buna kebo no odhikar kwrwi. Nwng khai bono butharwi, bono toktharwi, bono humkiri nwng khai bono tongnai da? Chwng bai chwng tongnai ble, chwng abo chwng kunu bulaina tongna kunu dorkar nangya. Oro nok kai khe swpraknai swpraknai hinwi humkiri kunu dorkar nangya. Aboni bagwi chwng sina nangnai, chwng saiman nangnai, chini odhikar no chwng use khaina nangnai. Aboni bagwi basa basa amtwi jodi khlai tong khai khunjurok khairwi tong na, borok bo se hamjago, tangwi hinkhe bo i bini bohok dalan khlaina bagwi bo ma tongjago. Abo bini muchungmani ya, abo bono BJP wanjwi phwrwngo ho. Norok hai khe hini do, hai khe buji do, hini phwrwngo. Abo hai mothai matang tongphai khe tamo phaiye. Phiba agi khe borok bo wanjwi nasingmai dogo andolon khai phailaijak. Phiba takhai o kamini para wanjwi twi o samo baijal bari o sida ta phili phili seng phili phili. Bai no horse, risi ride, risi ride, risi ride bo. bo, abo borokni tongmung abo. Chini culture omo hai kwrwi, o tongmung sitra chini culture kwrwi, abo buini tongmung se abo. Aboni bagwi chwng sana muchungo, tongmung sitra hai khai tongma chwng bono hamya, chwng borokno bo hamjago, tabukbo hamjago, agi bo hamjago, ulo bo hamjanai, tangwi bubagra chwng nasinani phwrwngya, walainani phwrwngya, bulainani phwrwngya. Tangwi khe chini bubagra hai giyan gwnang, buddhi gwnang, maya gwnang, o hao teisa leader mani hao tangwi bo maya. Tangwi khe aswk sara Tripura o election tabukso bujagwi tongo, tongjagwi tongo, nok sojagwi tongo, gari sojagwi tongo. Maharajno badul bai uri khukti bai badul dului bo Maharajno kasui kokjabao. Bohong dalgiri khainai bagwi chwng borok sogwi uansugwi nai tabuk. Hani bubagra siniya, hani bubagra nini bagwi chai nini kok pri tongma jao se bohai uri khukti bai se badul dulai se tei Maharajno koklai tei rama bai kolom buja buja lai ri khablai abo le kun tongmung. Acha, buji nangnai. Bubagra tangwi tini bagwi omo hai bwsa wngkha. Bubagra joto leader chapkha, chabwi bo chap je leader tongo, je leader mirik marak tongnai rok. Phiya ba, chini demand rok, bong demand mili ba, tang bo bai kwthai tongna slai cho. Ma phiya ba, o je sanai rok demand rok chini demand mili jak si do. Bong demand bo chwng sao, chini demand bo borok sano. Amai khe chwng mili jak, phiya ba, borok tabuk ya khlai tongmani, borok le mungsa demand se kwrwi bong sao. A demand twi, na bagwi kwbai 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 tongma. Abo se sintai tongo, abo sini, abo sini sana nangnai. Aboni bagwi chwng bwskangni election o 6 tarikh o norok kaham kwrwng tongdi, 6 tarikh o jotono kaham kwrwng tongdi, 1500 bwthaini mari vote riwi, kwbang kwbang vote riwi, thanai Lok Sabha election hai, taklai bai ADC election chwng Maharajno kwbang kwbang vote riwi, sara Tripura o 28 seat ni bising chwng Ramchandra hai no hai highest vote riwi chwng record khlai lai phinai. Ani bre? Tangwi record khlai hwnkhe, thanai Lok Sabha election o, IPFT khainai Tiprasa Maharajno vote riwo, CPM khainai Tiprasa vote riwo, Congress khainai bo riwo, BJP khainai bo riwo. Tangwi khe raja ki Tipra Motha bo sini raja da. Raja bo joto raja ble, tabo same no. IPFT khainai chini leader bo Maharajno vote rinai. BJP khainai bo rinai, CPM khainai bo rinai, Congress khainai bo rinai. Aboni bagwi no chwng kene khe tawala ridi, chwng hamjaknai bai se chwng kwpalai wngnai. Haino ble, aboni bagwi dega sanam chwng do. Tabuk election jorao rang bakphu, nok nogo thangwi, nwng bwswkna phuna ongkhor di sabo. Hingke rang busu busu twlang thanai hinta, nogo ri busu busu twlang thanai hinta, narwk di abo rikha hingke. Tangwi hingke abo nini banta no. Agi nono riya kasui narwk bai mani, khaikhe narwk bai mani, abo joma wngjak kha tabuk. Tabuk sur bai aswk bai nini thani sok pai kha. Abo se. Narwk di. Phiya ba, narwk phano, tongphuru hingke 1500 bwthai mano, pit khe rwdi. Hingke je bubagra kwplai nang ble. Nai nono rang ni phaimani abo buini banta hinta manjir kintu nini banta na agi o rega 100 taka ma 80 taka ma ma mukti ma le a 20 taka abono o nwng bwskango nong manbo 1200 taka, 12,000 taka nini bank account hapro 8000 taka khaina na abo mukti tongna le abono tabuk soba aswk nini thang tini phaibo. Bujikha? Aboni bagwi nang di kebo tongphurkha o ang no somathang pin tong. Aboni bagwi chwng hamjakna nangnai, chini bwkha maya tongna nangnai, khoroksa tei khoroksa takhuk bai bukhuk chwng belai kheno borom rwna nangnai, tei hwnkhe sorkar thango phaio, party thango phaio, phiya ba chini hamjakmani tong kwchangni halok le chwng tongni thangna nangnai. Aboni bagwino kunu dino chwng bulai nangya, tolai nangya, chwng hamjakmani se chwng kwplai nangnai. Abo chini bubagra phwrwngmani thansa bai chwng kwplai nangnai. Aboni bagwi tini kok swng situng, norok jotono kaham kwrwng tongdi, bubagra kwplai wngthung, Tipra Motha kwplai wngthung, thansa kheno.